Luther Takula, Rutmawati Oge, Wesley Karel, Suwarni Songso, Ofrandi Randu, Ganti Pasang, Serni Patida, Sri Intan Sapada, Amalia Sari, Rani Raki Padanan, Rosita Yunus Tompo, Deviana Patrang, Nia Limo, Marlina Padaru, Leonita Tombong Pila, Yusrianto Kana, Yoman Sandangan, Yance Taro Patana, Mariana, Cristina Nova, Suryani Pandona, Loriana Parede, Cristina Samara, Gayus Suwandi, Ira Parapa, Seth Montenko, Maria Imelda Luciati Bemo, Yusiani Alobua, Jumri Anto Bukul, Novianti Dasatria, Juwita Sari Indrapati, Novia Kankin Patawang, Beatrice Desi Paliku, Avia Banderana, Razik Bunga,
Alfianti Tangan, Indriani Makamba, Robertus Sampe Kupang, Bertin Bila, Dwi Fantri Arwanto, Kan jika tak lihat. Erianti Panimbuan, Tony Mata, Pinamius Aurayu, Enos Lotangu, Agnes Randianto, Irene, Carlina Mia Octaviana, Ayu Niku Papua, Abia, Adriani, Rizka, Alfianita Jayanti Bandangan, Dwi Huberto Pasani, Peggy Hartono, Rianti Dani Patisangan, Ika Kridayanti Andala, Seth Manina, Elvira Deka Colano, Hesron Dwi Putra, Yefta Kobe, Ignatius Cindy Balapada, Mary Balunggun Purwapada, Yania Abdulema, Mario Alfonsus Dorosario, Handrianus Palangi, Yunia, Yeni Derinsa, Hedrin Paine, Lela Tarandu, Nandiman Eka Putra Manapa, Roselmi Maxilaki,
Dikayanti Kandaure, Rita Natabua, Kevin Babiak, Mayansari Laeka, Devani Devi, Sombolingi Kanduru, Yunsi Balatungan, Elmalia Dini Malino, Ratna Martin, Yafet Paramal, Esrin Paimbi, Yulita Luter, Srinita Mpogaka, Gideon, Bima Jaya Christian, Natalia Oworo Balisa, Charles Kodikayu, Joni Tamu, Desianto Rante Tonganan, Rugi Rahmat Randalalu, Rizky Sampelali, Fitriani Frederica Padatu, Novita Ferrendi, Jumedi Payungan, Angelita Malal, Marcelina Robertus Ruru. Demikianlah nama-nama wisuda dari Fakultas Ekonomi Program Studi Manajemen. Terima kasih. Daftar nama-nama wisuda di Fakultas Fisika Indonesia Toraja menerima tahun akademik 2018-2019 program studi teologi jenjang pendidikan Strata 1. Mariani Dita, Dian Magina, Iren, Dewi Rosari, Mary Tanti, Mardianus Martin Pada, Yunenda Martin,
Jordan Castro, Vito Pedro, Mehdi Andre, Ratu Desmi, David Hendra, Alfrida Alfi, Resita Rizapasa, Yulita, Herianti Manani, Eva Putri, Yuliana, Arifah Nani, Indra, Cornelius Vantiman, dan Peri Herman. Demikian nama-nama